Shalom, horas dihita saluhutna. Nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Terlumobi horas dinapolasi Tuhan, amang pandita utasoit, amang Horas, pandita purba, amang pandita sitohang, amang pandita tampu bolon, amang pandita sinambela, Horas. dohot, nabaru roh, amang pandita pasaribu. Horas dihita salutna. Horas. horas. Tonari amang dainang Jepang dopihita di sada channel YouTube Advent Batak Ministry. Ima di persejarata parsajaran pasiaho. Uluan di persejarata pardengganan dohot pangaropan. Ayat sapilota ima 2 Korintus 5 ayat 21. Ayondo di patupa di bata. Humokop hita gabe dosa ibana. Na satu manda dosa. Asa gabe hati goran ni debata hita di bagasan ibana. Sonari martangiang mahita tangiang pemuhai tapangido ma amang pandita mutasoid mambain tangiang pemuhai. Apa sada marohata, martang yang mahita. Ali Tuhan nami debata Jehovah na di surgo. Di bagasat tikyo Tuhan, naing mamuhay kami, di bagasan parsiajaran nami sakadabon, ima namarpakal manang maruluan, pardengganan dohot pangaropan. Urapile Tuhan na posom, amang pendeta gorat, amang pendeta sitohang, amang pendeta tapubolon, amang pendeta simanukalit, amang pendeta purba, amang pendeta sinambela nang naposom. Asa boy ditarias sok kami le Tuhan, tu na humaliak kami, tarlumobi marhite channel Advent Batak Ministry na le Tuhan. Ganup mahami le Tuhan, marsihohot mamuji pasang poko, nang saluhupna na bigesa tapotan tua pasu-pasu jala dohot pangihuton hatam na badia marlas niroha kami sugut dinaroha li Tuhan Yesus Kristus mangalap kami akan porsia diho bongok mahami Tuhan Raja saliling-liling na Tuhan marpamuati maho dia kadosa pangulisyon nami sesahom mele Tuhan asa tarjalo kami pas-pasum na naik silinom ramuti mahami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat tema di amang pandita M. Hutasoid, nama bantang yang pemuhai di Parsajarata. Songon sabat botari, agarong tamulai Parsajarata, didok sangonon tuhita saluhutna. Apostol Paulus menguruti turpuk pardengganan, nama sai torang diondolhon di bagasan Kolose sada ayat 20. Disi ibana menggombarhon pardengganan na manghapkam sadok tanoon. Alai ayat na mangihutton mangandolhon tungoluni sahalak jolma. Jadi tuhita mangdainang marsajar mahita di bagasan saminggon ahado maksudna pardengganan dohot pangaropan. Asa boy di patorang akan aposo di Tuhan amang pandita
hutasoit terlomobi di hari Minggu. Suku-sukun jamang pandita hutasoit. Ima suku-sukunna uju hamu manatap di diri sendiri amang pandita parange dohot roham naum bagas ahado na di pinaboa ni di lungun muna manatap silangi upasata mimatu amang pandita utasoit mardongan moleati. Maulia tema amang pandita nami si manuk kalit, naung manariason ima suku-sukun di hari Minggu parsajarata namar puluhan dipadenggan sian akka ulaun hajahaton. Suku-sukun na dipasahat tu hita, ujuhamu manata dirim sendiri. Parangem, dohot roham na bagas. Ahado, na pinabuani dilungum muna manatap silangi. Ahado tutu, pinabuani lungut tak, malunguk kita, lungun alaneha, manatap tu silang. Jadi, pakal ni sejarah tom manang uluan na, pardengganan dohot pangaropan. Ikut dipadenggat di batado tutu hita ganuk, sian nasa ulaun hajahaton. Ima di parsajaran hari Minggu, dipadenggan sian akka ulaun hajahaton. Nasa najat akka najahat diula ganuk hita jolma manusia. Alai masihol do hita lau padenggaton unang gabe parsidohot tita di hamatean na saliling-liling na. Alai ditogu di padenggat di bata Yesus Kristus marhite silang na badia ro ibana na lau padenggaton kita. Apostel Paulus totong do ibana manggorgahon kubaran nahulum dinguluni jolmai. Tarlumobi ima jolma namarsiran sien hati gorani Kristus. Jala adong sahalak jolma madok ia sada sia jamita ni halak Kristen na sopatut si jakonon di bagasan haporsioni ima ngulu pardosaon ni jolma. Jadi pardosaon ni jolma tak si jakonon. Alai siapari ada dabu tu bagasan dosa na jongjong do de batak patuduhon jala patupahon dalam pardengganan di hita. Nang BHP lehana hita rodo Yesus Kristus marhite todi nang marhite sasitongna di padenggat di bagasan ibana. Jadi astuasna mulana mangula do debata lau pasidukon subia api subia ni sibulisi ima api subia ni dosa nang moloto sasada hama matian nasa diri di haupinar sina komarhite ido asaboi manaluhon api ni subia ni sibulis. Jadi di porla edin debata majo si Adam ima topanai alanunga mada butu bagasan dosa. Debata naing mabai perdengganan jala mabai tu si Adam ahma di dokon. Adam di dia doho. Di dia doho. Sada musa tolet sepli. Jadi lulu naso di boto debata do. Di dia si Adam di boto do. Alai perlu ima padenggaton
ainunga mabiyar nasida siadam do si hawa marsa mara nasida alai asa akahajahaton na taula tanggal ima bakko na siad debatai alai naik di paringgat debata marhite adong tolu di son turpuk di bagasa barita nauli na parjolo ala dangarong hagugo dihita lau paluaho diri tasadiri tua ma Jesus jalamate binain niak kadosatta koi doi tabering di rom 5 ayat onom napa dua hon dinamajakon hamamatena nagabe jabar dihita marhite haporseon hamubaon jala diri gabe di pitori hita jala di palua sian hukuman dosa boy doi taida di rom ono maya ono napa tuluhon ngolu nata dalani saunari ima parbue sian parsaurata dohot Kristus mamulus waso panopauna mangulahi jala manguli bana di bagasa kita boy doi taida di 2 Korintus 5 ayat 11. Jadi natulun manggobarkon ima pardengganan nabi nain ni debata tuhita asa unang mangulahon ulahon hajah pardengganan nasa sitongna marhiti Jesus Kristus hon manariasot kita pabotohon asa gabi olo hita nagabe sisian di debata molorangolo hita dipadenggan tentu dapat mahita ahado lungun nirohatta mamereng tusilangi tajahama tatar surat do di Kolose sada ayat 21 do 22 dohot dohamu akkana holang najulu jala parroha musu marhite-hite akka ulaun hajahaton dipadenggan ibanan wain marhite-hite daging ajol mau naik dinamate ibana lau pajung jokok kamu badia tengok dah badia jala sohasurahan badia sohasurahan jala so sipisangon maradopun ibana jadi kita naik mena badia malumum mahita asa badia hita dang hasurahon dang si icakon ima amang do dainang akkana manottos saluhutna namang ihuti madohoti chenelon asa boy hita gabe dipadenggat debata sianaka ulaun hajahaton jadi nunga tabi genah dengan songo dia tulu ima turpuk bagasan barita nauli di parsejarata arimingbon sonari saluhukna hitanina taulah homma parangen adenggan unang gebe marsirang di bagasan agogon ni Yesus Kristus na tahu saut saluhuknai ay diari kita nama jakko Yesus di bagasan ngulutta di jakon Yesus dohita jala saluhuknai di pai baru ganupari asa gabe dau sian akka pardalanan ni ngulutta na soma jakon haluan di Kristus sonari papadenggam marohata adohotima taliamma ngulutta to debata taseahun asa marhite pajakkono ni Yesus di padenggam mahita tutu sian nasa akaulaun hajahaton artina muba mahita bertobat tinggal hon akka bakko-bakko na humuran asa suluk bakko ni Kristus ima asit tongan nai jadi songoni ma amang pandita nami manukalit nabuyo patora
mardongan mau lihat. Mau lihat tema di amang pandita M. Hutasoyit, napatorakon par sejarata di hari Minggu. Sehingga maboi ta mengatusi par sejarata. Sonari termasuk hari Senin. Ima dari patorang amang pandita Tampu Bolon. Suku-sukun di amang pandita Tampu Bolon di hari Senin. Songon dia do pardalanata dopak hinarikot na hot di bagasan hapur siau. Lapatan na buasa ma hamu ikon totong dungo laho mangulaho ni ahado na masa molodang diulahon hamunai. Upasat kami matu amang pandita Tampu Bolon mardongan molete. Shalom marita saluhna. Shalom. Las rohang pajupang musenang damang dainang di YouTube Advent Batak Ministry na menguduti persejaran sekolah sabata di persejaran napasiahon pardengganan dohot pangaropan. Mula tema dia mang pendeta Yis Manungkalit naung pasato suku-sukun di persejarata paletikion songo dia do pardalananmu dopak hinarikot na hot di bagasan haporseaon. Lapatan na buasa mahamu ikut toktong dungo hot laho mangulahoni ahado na masa molodang diulahon hamunai. Jadi persejarata apaletikion di judulna asal mamian hamu ojak jalahot di bagasan haporseaon. Molo tapayuti do persejaran ini pasa ni kosong Tuhan apostol Paulus di itaringoti sian piga ayat. Nah, perlu tahu tuarong sada na perlu siodol noton taringo tu asal ma mian hamu ojak jalahot di bagasan haporsion muna. Ojak jalahot ya. Nah, menurut aja di buku Kolose sada ayat 27 tidak songonon. Asal mian hamu ojak jalahot di bagasan haporsion jala soolo meret sian pakrimon nabi negemuna di berita nauli. Nabi naritahon tu salu natinoppa na ditoru ni langit ahu Paulus gabe parhalado ni Nah, hatahot na ni pasah ni persejaran digobarhon mai hata dibuan aka siboto surat do halak parise dina mandadati manukku Yesus aha mangalehon alus dia na ikon si bahenon dopak perempuan na tergobang mengalakup. Bahkan dakolani hatana serupa di bahe di bagasan berita ni si Petrus na madadati manuktuhi pitu sahat rodi si rode manadda suarana alai manadikon pitui toktong sordak jala merlojong tu bagasan laho pabuahon akadonganna. Bahkan idokon dina mangopoi Timoteus asa toktong mian di akajamita dohot poda na jarhona ya. Jadi merlapatan ma persejaran on molo tapayutihut ya. Nahot artina ikon nadong dasar haporsiaon na tugu. Dada holan na tugu alay buli marurat
jala merparbue marurat tubuh merparbue di bagasan Kristus dang hapur siaon na jepek ya alai bui mana tertanam marurat di bagasan roha di saluna pernguluan ya jala unang ibana meret ya unang meret unang pidda sian pangaropan taringo tu hapur siaon nejar honni Kristus tu haja pengajaran na palsu ya mariti ite salhubna nani pasaha ni portibion jadi ikon tugu hot di bagasan hatani Tuhan ya hati goran hatani Tuhan unang be manibil sian hatani Tuhan unang be manibil sian hapur siaon sia Tuhan nah songo suku-sukun nak keningan songo dia do padanan mudopak hinarikot na hot di bagasan hapur siaon ya jadi ikon perlu do taboto do takas ya songo dia do ia perdelanata taringo turikotna ya hot di bagasan hapur siaonon jala disima ikot tapatari dahon songo dido perdelanata boleh hot ima hapur siaon na ikon tapatari dahon ganu pari ya totu sedong do na menggoda hita ya sedong do gabe adong kekecewa dita adong tekanan di bagasan perngulota bahkan sedong do pengajaran nabui menggeser hita asa pilit sian fokusnya por siato tu bagasan Kristus alani ikon hot do hita di bagasan na por siaota ikot tapilit do sadar mariti lam porsea lam merpakirimon lam marhaporusan tungpe jot keadaan naro tu hita di bagasan perngulunon dan say mulus ya lalu idok ison nakaning lapatan na buasa mahamu iktong dungo laho mangulahoni ya jadi ekonom komitmen ya maka udah nakaningan dita saru na kadamang do dainang nama nangion YouTube Advent Bata Ministrion ya jadi ikon sadar do hita bahwa jol managali do hita bahkan gampang do hita dipengaruhi sian keadaan alai alan ikon adong do di hita komitmen badot san asa dungo hita ahado na taulahon napajuli dokon bagasa komitmeta talam tam tapaturi mahadiri otta sedia gudang do hita martangia di bagasa dari sedia gudang do hita majatan itu Tuhan di bagasa dari sedia gudang do hita mapalumeo dirita di bagasa dari haporsioni buido gabe lam menek ya lam dangkal haporsioni buido gabe lam di yombang ambikon ya alai perlu hita lam togu dada holan sesaat saat alai adong do komitmen ganupari asabui mana tubuh dakolat tubuh ala marurat dakolan marurat alai bui mana muse tubuh merparbue do dengan ya lam marurat di bagasan Kristus porsedo au molo hita la tugu hot di bagasan Kristus ya mariti ite na upasa nakaningan hapor siota nagale buido lam hot ya mungkin kita lam digeser tuakan asing sempat ala ni ela ni portibion alai ala
Bui taruh-taruh pani Tuhan lam hot mai. Jadi inor honni tapaket kita martangiang mabigi hatani Tuhan marsiaja sanatani Tuhan tapi memperbarui patureong komitmeta. Jadi nak kaning nga mulai goyang nga mulai lari arahna alai dung lam tapatari dahon hasadaratta disaluhunai lam disima dini Tuhan madongan hita. Jadi saya lamian mahita ojak jalahot di bagasan hapur siota ganup ima aluni suku-suku jala persejaran nabuyu pasatami tuita saluhna tuama madongan hita madongan mauliate. Mau lihat tema di amang panita Tampu Bolon, na patorakon par sejarata ima hari Sinen. Ya. Masuk mahita par sejarata di hari Selasa, ima na di patorang amang pandita Sinambela. Suku-suku namang pandita di hari Selasa. Songon dia do dalan na tinutun muna manang balga manang met-met mangihuton tu sakap ni debata na umbalga. Boydo di patorang amang pandita jo sautik mardongan mauliate. Mauliate mah amang pandita nauk pataripar hos kusukun. Horas marita salut. Sangari tapatakas matutus yan hatan ni debata. Taringat tu persiajarta di hari Selasa naung sinukuton ni amak pandita semanukali nakin. Songon dia do dalanna ya na tinutun mo mangihuton tu sakap ni debata nombalga. Atong sonarit persiajari majo songon dia do sakap ni debatai. Asa taboto songon dia do dalan nahita manutun. Manang manutun lomo do hita, manang mangihuton lomo ni debata. Persiajaran on dienet mon sian Kolose sada ayat 24 dohot 25. Songonon mahatana. Las dorohakun waeng diakaha persuhokku. Nahumokop hamu jalamarhite sian dagiku hugohi nahurang diaka na tinaon ni Kristus sumokop dagingna imahuriay. Naung gabe parhalado ni idoau pembartu pangaradotion ni debata na pinasahat na tuaw ima na manggohi hata ni debata nang dihamo. Taringot tu ayat na uktajahon ahado nanidok ni Apostol Paulus taringot tu hapursuhonna. Jadi hapursuhonon adong hubungan na dohot parhaladoon. Nakinunga di patorang amak pandita sa pubolon sautik taringot tu parhaladoon ni Apostol Paulus di ayat 23. Di ayat 24-25 on taberang mamuse songon dia dututu si Pauluson. Ia si Paulus ndada holan parhaladon ni huria iban. Alai ibana sada sipuk kahuria manang pionir. Jala ibana dututu sada pangula na sumurung. Diak kahuria nadong di Asia. Jadi parhaladoon ni si Apostol Paulus ima na mangihuton si taonon ni Kristus. Jadi hapursuon dia nakin omana pinatorang ni ibana manaon na porsukdo si Paulus di parhaladoon ni humokop huriay. Songon Kristus naung marsitaonon humokop pamatang na imahuriay.
Jadi saluhut haporsuhon na tinaon ni si Paulus ima na manggohi hatan ni debata. Ya. Na manggohi hatan ni debata di panjawon na pinasahan ni debata tu si Ananias asap parhaladoon ni si Paulusi di bugasan akasitaonan. Mulut ajahay diulaw ni Apostel siya ayat 15 dohot 16 namandok naung dipili debatado si Paulus marsitaonon manaon na porsuk lau pasahatan barita na uli di luar ni bangsa Yahudi. Alay sonari na pinatorang ni Apostol Paulus sa porsuhon di son ima sa diari hatuaon na dipakilalahon ni mana ha porsone ima diaka na manurat buku imana termasuk mabuku Kolosyon na nisurat ni mana siyan bagasan hurungan laos ditongosan ni bana itu huria Kolose. Sementara ibana sebagai tahanan kota di bogasan hatua-tuon na tongdo say dipikiri taringot tu parhala doon alay. Ala nang mulai habis gogoy bana, dangboy bana mangajari, siyan sada huta tu huta nasing, siyan sada jabu tu jabu na asing. Jadion gabe songon sada bobando dihilalay bana. Alay nakpe di bugasan haposoon na, tongdo di pagkilalahon ni bana do aha nauk tinonahon ni debata. Songon na nido ni Jesus di Yohanes 10 naman 33 naman dok. Asa mardame hamu di bugasan nahu umbahan na huhatahon akka itu hamu. Alanong mardame do di bahan Jesus debatah do portibion ima songon judul ni persejarata pardengganan ya. Ay naung dipadenggan Yesus Kristus do hubungan na putus debata dohot jolma. Hubungan ni surgo dohot portibi. Di persejarah hari Kamis di Minggu na uksalpo na paingotok kita taringot tu pardengganan naung binay ni Kristus. Jadi dok di Yohanes 10 na betul-betulon haporsuhon do jambar muna di portibion. Alay pos marhamuna nung ngatalu hubayin portibion. Ala haporsuhon do jambar ni parhalado na manghutod Tuhan ni. Ikon doho dohita manauni songon Apostel Paulus di parhaladoon na. Jadi di bugasan sakap ni di batana kindiari selason, ima taringot tu parhaladoon. Molo di bahasa Gorik, di dok, oikonomia, ya. Oikonomia, boimon di lapataton, dalan pangaradotion ni debata di salhutna. Nakin di dok hatan ni debata do tutu hapersuon jambar muna di portibion, alay mandalani parhaladoon ni di bugasan hapersuon di radoti debatado hitas saluhutna. Jadi parhaladoon ni Apostel Paulus manang oikonomia ima na manurat sandok uhum na pinatikon ni Jehova di sakap ni debata ima taringot tu halwaon. Halwaon ta siyan dosa. Nang apostel songoni dot akka panurirang dibugasa pada Nairobi. Jadi sakap ni debata iman na lahom manggohi hatan ni debata songon nakin di ayat anok saja di Kolose 1 ayat 25. Ya. Naunggabe parhalado ni idoau hombartu pangaradotion ni debata na pinasahat na tuahu ninna Apostel Paulus. Jadi sonari
Tapara hati-hatihon ma ia si Paulus manatap taringot tu parhaladoon ima holan sada sian sada no met disakap ni debata dao umbalga jalagu manjang partikian na dipuka andorang so ojak dope tanoon songop pendok ni Yesus di Matius 25 ayat 34 na mandok. Roma hamu na pinasupasu ni damang. Tian hamu maharajaon nong pinarade di hamu sian haojak ni hasyanganon. Jadi nunga disakapi debataan dorang so ojak dope hasyanganon asa dapotan haluao kita. Alani Roma hita tu debata lau manjakon haluao ni dinau pinilit na hita gabe parhalado gabe pangula ni horia asa rade mahita dihapor suhon ya alai ta ingat ma naikon donganan na dohita disalut manaon na porsue di dok Jesus Musa di Matius 24 ayat 10 sia donge pasahaton na matuhamu hapor suhon pola pusaon na dohamu gabe hosoman ni bangso salut mahamo alaguar. Jadi ala nion ikontong do managam hita di haporsuhon naung pinatorang ni Jesus. Alay unang mabiar hita. Bah, ay haporsuhon do hape jambar dia siang anon na mangyutut tu anon. Ay di dok de bata di jamita ni Jesus di Matius 5 ayat 10 sada martua mahamu umah cada halas ni rohato martua mahamu modo diicahi halak kamu dipaburu-buru manang dipatubu-tubu ragam ni hata naroa ya manang fitnah dopa kamu ala ni goarhu ala ni Jesus Kristus. Jadi unang kita mabiar martua doha karena pinaburu-buru akan honai cahan dohot namanaon hapor suhon ala ni goar ni Kristus. Atong molosongani. Suku-sukun na pinasani pandita manukali na kinsongon dia do dalan na tinutunmo. Dalan dia do natatutun mangihutan tu sakap ni debatan umbalka. Sakap tado manutul lomonir hatta do hita manang manutun sakap ni debata. Ya. Jadi malotai hutun do sakap ni debata ima sakap haluaon. Jala sakap na manggohi hatana di bugasan parngoluta. Atong hata ni Jesus na kinamandok. Tu na di siyamunay di dohiman Roma hamu. Hamu ka na pinasupaso ni damang. Tiyan hamu maharajaon. Naung pinarade di hamu. Siyan haojak ni tanon. Doh mahita manjakon hatay. Dung dipasahat hatay. Dungi paubon na mahita dibugasa sa kilo mata. Bongot mahita tuharajaon surgo. Say sahat matutu sakap na uli, sakap na denggan, sakap ni debata. Ima sipil ditata. Ima na tinutun ni rohatan yan na manghutot Tuhan. So nga ni masahat ni parsejaranon di pasahat kami mardongan mauliate. Mauliate ma di amang pandita sinambela na patorakon parsejarata di hari Silasa. Ngayon, masuk makita parsejarata di hari Rabo. Ima na di patorang amang pandita J. Pasaribu manang gorat. Suku-sukun di amang pandita gorat di bagasan Bibel. Ima terdapat Efesus 1 ayat 7-10 manang di Efesus 3 ayat 1 orang songon dia do akka ayat na 2 on mangyuton ima di ahehomion
ni debata menundangi di akka ruhut sian sakap haluauni. Upasa tami matu amang pandita gorat mardongan mauliate. Mulia tema di Tuhan, mulia tema tong di Penetus Manukalit, nambahin suku-sukun di hita di bagas sadarion, oras ma di hita saluhutna. Jadi Oras. persyajaran di hita di bagas sadarion, ima persyajaran ari rebo, ima namar judul hahomion ni debata di papata. Ado hira-hira hahomion. Molo di bahasa Indonesia na hahomion ima rahasia. Molo rahasia oma imana sesuatu hal na dibunihon halak. Rahasia sesuatu hal na dibunihon na tu ganuk julma ya. Manang tu julma asing. Ya, biasana molo rahasia sesuatu hal na sensitif doon. Jadi ahado hahomion ni debata na dipapatar di hita di bagasat sadarion. Saja hamajo di Kolose sada ayat 26 sahat 27. Di son di dok hatana ima hahomion nabuni najolo siam mulani mulana marsundut-sundut alai numaing dipapatar tu akkana badiana ai tu nasida do naing pabotohon ni debata surung ni hamuliaon ni hahomionon di tonga-tonga ni akka parbegu ima Kristus ti bagasan hamu sirhon pakirimon di asangapon. Jadi ima hahomion ni debata na dibunihon sian mulana ya ima hahomion ni debata na dibunihon ni debata sian mulana alai sonari dipapatar ma tuhita di bagasan sadarion ya dipapatar ma hahomioni tujulma na nabadia hahomioni ima Jesus na adong toktong di bagasan rohata. Ima Jesus tong nagabi pangaropan di hita, nagabi pakirimon di hita di bagasan hasangapon. Ima hahomion ni debata na dipapatar di hita di bagasan sadarion. Jadi hahomion ni debata ima naung ditabunihon ni debata mulai sebelum ditoppa dope portibion ngadirancangon ima Yesus sebagai juru selamat di hita sebagai juru selamat ni julma. Jadi tabereng mause songon suku-suku ni padita si Manukalit nakinon didok suku-sukunna di bagasan Efesus sada ayat 7 saha 10 dohot Efesus 3 ayat 3 sahat 6 didok dison songon dia do akka ayat namangihut i di hahomihon ni debata mandongani di akka ruhut sian sakap haluaoni. Aja maju muse Efesus sada ayat 7 saha 10. Do didokon di Efesus sada ayat 7 saha 10. Di bagasan ibana dapot hita haluaoni ibahen ni mudarnai ima hasesaan ni akka pangalosion mangihuton asini roha natarlobii
naung buas na diusehon ni tuhita mardongan habis taran dohot habisuhong godang. Ay di pabotohon ibana tuhita tahi ni rohana. Nabunihian mangihutton halo moonna naung pinohot na di bagasan dirina. Laho pasauton di hagogok ni tikina. Mandok pasadahon di bagasa Kristusi sasudena na di banua ginjang dohot na di atas ni tanaon. Haluaon di bagasan Yesus di hita dapat haluaon, ya. Jadi holan ala ni budar ni Yesus do hita boy mandapot haluaon, ya. Boy ma disesa dosata holanaha, holan alaniha, holan alani Yesus sian asine rohani debata. Dilehon debata ma tuhita i sian habis taron dohot habisuhon, ya. Jadi saluhut na adong di surgo dohot di portibi di bagasan hasadaon nasakap di bagasan Kristus. Ima rencana ni debata, ahomion ni debata bahwasana Yesus ma sebagai juru selamat di jolmai. Saja muse di bagasan Efesus 3 ayat 3 satu 6. Di soni do katana ay siap pangkapon do di pabotohon tuahu hahomion nahu taringoti nakaningan laho manjahai dapot timbangon muna pangatusyoku di hahomion ni Kristusi dang di pabotohon do petu akka anak ni jolma di akka sunduk na jolo alai nunga di papatari nuaing tu akka apostelna nabadiai doho tu akka panurirangna di bagasa tondi paboa do halak parbegu gabedongan panean jala dongan sadaging doho dongan sat tohap di baga-baga. Nah di bagasa Kristus Yesus marhite sian barita nauli. Jadi songonima balgani holong ni debata tuhita di bagasan sadarion dilehon do Yesus mate di hau pinor silang holalao paluaho kita sian dosa. Jadi Yesus mate di hau pinor silang dang mate holat tu halak Yahudi alai Yesus mate di hau pinor silang nalao mate tu ganuk julma. Tu sude julma do Yesus mate di hau pinor silang. Dakolan tu hita alai tu sude julma. Jadi mate pe Yesus nalao manubus dosa ni julmaido dosa ni sude ganuk portibion na manjalo Kristus, ya, na posea tu Kristus jala na mambege hata ni debata. Jadi ima sahak ni persiajaran sekolah sabata dari rebo mulia tema di Tuhan mulia tema nang dihita. Mulia tema di amang pandita Gorat na patorakon parsajarata di hari Rebo. Samnari masuk mahita di pelajaran hari Kamis, imana di patorang amang pandita Sitohang. Suku-sukun di amang pandita Sitohang, songon dia do pangatusion di akka nabinahen ni Yesus dihita amang pandita di haupina silang mangurupi mangatusi hata namandok rimpas di bagasan Kristus. Upasata mematu amang pandita Sitohang
mardongan maulete. Mau lihat ma diamat tepat dita si manukalit mga leotiki nauli na dengganon perlu bisa ada suku-sukun nanaing si alusan marhite pasagarat na di hari Kamis. Sada suku-sukun na macay perlu di hitaganuk akan natinoppa lumubi amaina dadana naposo bulung susonya kana tua-tua. Songo dia do pangatusion dia kana binahin ni Jesus dihita di hau pinur silang mangurupi mangatusi hata nama dok ripas di bagasan Kristus di salut damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus di dia pe hamu amang do tamu inang nama naksihon siaran adven batat ministry nataha holongyo suku-suku non omma napaingoto kita taringot tu songo dia do hita sebagai jolma namadabu di dosa. Alana portibion nunga go dosa jala hita pe akka jolma perdosa. Naso adong seda dalam nama dok ngaripas. Ripas artinya bolo di bahasa Indonesia sempurna. Bolo tasukun adong do di hita sonari naung makilalahon bahwa hita sudah ngaripas memang molo mangasahon dirita do hita manang na mangasahon hadongota danga dong di hita sadape na boy mga lusyon naung madok naung ripas hita di bagasa permuluan alay tapuji matuhatta pardengkab basay songo nata surat di Johannes 3 ayat 10 ala songo nima holong iruhan di watatu portibion pola do di leon anak nasa sedai asa unang mago asa unang mate nasa na porsia di bana ido alana ipola sia jamita ni apostol Paulus ima taringot tu Kristus natar silang jadi dihamuda mangdo daina nani holongan di bagasa Yesus mulut aja do ima di Kolose sada ayat 20 lalu sampai 20 sia omma sada jamita sian naposoni Tuhan panurirang Paulus apostol Paulus lao pasahato kita sada berita nauli songono ma padohanna di ayat 20 lalu Kolose sada ayat 20 lalu di dok songonon ibana do ku barita hok kami upaingot jala kuajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lao pajongjok gaduk jolma ripas di bagasa Kristus di ayat 20 sia ido hula halo jahon mardongan parukilon marguru tu hagogona nagogo situtu makrohon di bagasan nah di damang daina nani holongan di bagasa Yesus turpuk naung taja apala di tikyon paingoto kita ia berita nali pasahaknya apostol Paulus ima sada berita lasniroha di hita ganuk-ganuk alana omma dalanna hita menjadi halak Kristen nama toras molo tajakon hatai jala tatangihon luba-luba sian hatani Tuhan maritil dibilon ido alana di dot ison bohano hita asaripas di bagasan ngoluta marhiti hau pinur sila parsiajaranon mangodol hot tuhamu dohot tuau naing mahita sude matoras di hapur siau alaido nau marga ataranon do sada terus sona pat botohot tuita matoras di hapur siau manang naripas di hapur siau ima taringot tu sada na tua-tua sian sada pese-pese nai baru seorang na totong makalason hahipasonna tabereng di sada pese-pese hata na perjolo di hataho mamuka mangalaka dungi marsyajar majaha dan nalomos dorohan ni sada na tua-tua molo adong martaut-taon alai anak nasida
dang do pemerdalan manang matkuling. Jadi magodang jala lam tupistar nai ido na denggan jala dihalumuton. Jadi suak songonido hita damang do daina di naha makkakorsyahon na makkakorsyahon songon di hita halak Kristen. Ikon ripas sian udut sian permulaan satu na mengunjungi. Jadi sadinai di bison ikon magodang dohita di bagasan ha Kristenota marhite ha porsyaon na marsiputu. Tapi rin sa dahata padohan ima magodang mono tajaharo di hata gori bisalin mon magdok magodang hatana teleios. Ia lapatan ni teleioson ima sundenggan somerlidang. Jadi di dalam totong di haporsyauta di bagasan pati di bata di pangido asa totok kita unang asa totong denggan sundenggan somerlidang asa tahu kita mapernguluhon ngulu naripas. Jadi ido alana nakaning dihatahon di sada pakatayon sada berita sian apostol Paulus i manakaning nokaja di Kolose sada 20 adong do dalan sada dalan tigordoi di rohani joma HP anggodungna gabe dalat Tuhan mateado aon di poda saplo pa 12. Artina pada dayon di pertodion tubuh sian habistaran di hata di debata na tinogu ni todi. Jadi dihita saluhut damang dainang na niyaulongan di bangsa Yesus. Songo dia do pangatusion yakan na binahan ni Yesus dihita dihau pinorsilang mengurupi mengatusi hata na madok ripas di bangsa Kristus. Jadi unang malupa hita ido hagugulni berkenau ikon unema hita marsiajar sian bibeli sian hata na bediai alaido na gabe sulu-sulu di dalatta na gulab jala tukot di yakka dalatta na ladib lumobi paturehon parngulota asa totong sian tiki tu tiki gabe ripas di adopan ni debata. Jadi masih persejarah non taingok manakaning sada tulus-tulus taringot tu sada pese-pese na bagodang adong do dalan-dalan na sian awal saat tu na mengunjungi sian permulaan saat tu na mengunjungi songoni banyak kita di bawah pertodionon di bawah haporsyaon totong mahita benget di hatani Tuhan unang kita manipil sian hata na badiyai ala nadong do sada akka hata gagap jamita gagap na lao mempengaruhi pikiran tak gabe mubah sia dia sian hasil tongan. Jadi songonima nagabe sada hata nauli dihita di bagas tikyon asa tatak mahita mangida hagugon ni berta nauli terlumobi majaha dibil asa totok kita ripas di hadapan itu harta Yesus. Tuhan masuk-masuk kita. Upasahat maun mardongan mau liate. Mau lihat tema di amang pandita si Tohang dapat orakon parsa jarakta di hari Kamis. Sonari tabegema rimpunan di bagasan saminggon imana ni pinasahat amang pandita purba. Berarti madihita saluhna naposoni debatano pasato pasajarata di pasajaran pasiahonon nomor 2 Mei perdengganan dohot pangaropan. Jalang atung takas di pasajaran ini naking dipasahat. Ia debata mengulaun perdengganan dohot mengalir sada pangaropan dihita. Talumubi di pasajaran hari Kamis. Di pasajaran hari Selasa. Rebo nang sudah tahir pasajaran ini. Jadi kunan da songonon. Di bagasa kita dangadong hati goran na margugulaw mangoloy nasahata pati ni debata. Alai Kristus nunga patupahon dalan haluaw dihita. Molo-olo ho pasahatto dilim tu ibana
dungi majjakko ni bana gabe sipalua, dungi nang bohape hinabalga ni dosam di bagasa ngolum nong salpu, di bagasa parangena, di pitori doho. Nasa parangeni Kristus di suatu sikka ni parangem. Jala dia dopa ni debata di tata mahos songon sahalak naso dung hea mengulahon dosa. Jadi damang dainang di pasejarata nong tapar sejari nong pinasa ni akan aposo ni Tuhan takas jala denggad di pasahat. Ia hita na mengulahon perdengganan manang perdamaian ima debata. Ale dang alani on naking atakas naking tututa begitong dang gabe alani hataon gabe dang taulah patiki ala nung diulah debatado perdengganat tu hita ile perdamet tu hita iban na dengan halwa tu hita iba ini hobbat tu si taulah homma patik na dengan mabangulut da lam tu dengan na lam tu ulina diganu pari asabu hita tapasaha derita tu Tuhan taulaon hobbar lomoro hani debata marhite siani boy mahita tutu songon na dokkan na son boy mahita dia dopan na debata hita ditatat songon sahalak na sodung hea mangulahod dosa. Jadi damang dainang torang situ tu dipodahot tu hita dipasahat tu hita dilehot tu hita sude no bege songone Advent Batak Ministry siang gia matutu hita taulahom ma sude na dengan hobbat telomon ni rohani debata asabuhi hita malua jalabuhi hita masuk ke surga nang pinagadena tu hita horas mari hita saluna. Mulai tema di amang pandita purba na mambayan rimpunan di hita di bagasan saminggon. Senari martangyang maita tangyang panipuli pasat kami ma amang pandita tampu bolan. Tapasada marohata martangi yang mahita nalaho manyepuli saluhut na persejarah. O Tuhan Jehovah debata amanami na marabangsa di banagijang amang perdengkan basa na sa tok puji kami di bagasan pengulon nami arian dot borngin masalah rohanami ala tong dope inoron ni asin roham mangaleo Tuhan sada partikian aka naposom nalaho pasahatok kata ni Tuhan marite-ite persejaran sekolah sahabat ima ditikion di persejaran dapat siahon taringok tu perdengganan dohot pangaropan anggiat melemang di hatani Tuhan nak pasahat kami bui mai di bagasan pangurupion itu din pada perbadia marhuaso nagabe paulion disaluhut na parrohaon nami di depan Tuhan terlumu bidiaka dabang dainang na mabigi na mangihon YouTube Advent Batak Ministerion lam terpasu-pasu manasida ingoroh nani asido dengan bahasa ni Tuhan upasat kami lemang kami akan apasom terupanmu anggia matuhan natoktong mangaleon bisuk di kami mangaleon perbinotuan jala pangurupion satodim tadi berbadia asa lambole kami pasat hatani Tuhan lam takas tu julon nyarion marititi persejar sekolah sahabat baik napasom pendeta Sitohang napasom pendeta Simanukalit napasom pendeta Pasaribu napasom pendeta Purba napasom pendeta Hutasoit napasom pendeta Sinabela bahkan napasom sendiri pendeta Bolom anggiat saluhut na hami boleh toktong pakyon ni Tuhan tungpe di bagasan pangulun nami jojot kami mangulahon dosa ale pastoroh nami marhite asni rohani Tuhan saya samu saluhut na akka dosa pangalosyon nami mulai atin mamang mulai atin mandi saluhut na pangurupion muri hami jakon mali amang pangiduan doot ilit namion usom baon hami tu depanmu olan marhite anak Yesus Kristus nang mati mo kami amin. Amen. Jawab. Mulai tema di amang pandita tampu bolot mambayan tangyang panipuli di parsejata. Baik duhita amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus kami mandok muliate tuhita saluhutna na setotong mangihuton Advent Batak Ministerion
di tahun 2026. Senggia mahita di pasu-pasu ni Tuhan. Tarumobi na poso ni Tuhan, amang pandita purba, amang pandita pasaribu, amang pandita sitohang, amang pandita utosoit, amang pandita pupulon, dohot, amang pandita sinambela. Mulai ate godang mandihita sa luhut na. Olate. Tambah Horas, saya ganjang maumurta. Sonari, unang lupa hita amang daina, man like, subscribe YouTube Advent Batak Ministry. Asa kami na poso ni Tuhan, ulam tambah semangat, pasahaton barita nauli di parsajarata. Sonari upasa kami upasa panutup di amang panita purba. Tabuk kama mikrofon tak. So ano pasa panipuli di hita di parsejaraton turtunin na dur tionin na lote. Hata nang taparsyajari udur unang malupa jala unang mose. Matutu. Matutu. Si titi masigupa golang-golang pangarahut na. Tungso sa dia pe pasyajaran nong dipatupa abem sayang gia magodang pinasuna. Matutu. Matutu. Hubato luhali emen si bolom ma dot emen ni pahay para saran ni si borot. Horas mahita na diutupon manang najala di dia pehita maringanan debatama na marorot. Matutu. Sasa ni solo saat matubotean ni tigaras. Leleng mahita mangulu dapota panggabean jala horas-horas. Horas madi. Horas di hita. Horas. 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 Oras majalagabi.